ja läksime siit. Tegemist on siis sel hooajal Flora esimese kodumänguga, mis on muruväljakul. Seni on nad mänginud siin kõrval Sportland Areenal. Kui nüüd taas mälu ei peta, siis peaks olema läänemalt Haapsalu kandist pärit mees. Ja värav 1-0! Täiesti tühja koha pealt läheb Levaal seda mängu 66. Minutil juhtima. Paremalt äärelt senderdus latti alla ja seda nüüd tahaks küll korduses näha. Ossa issand, kus see nüüd tuli. Kando mängib Audi lahti. Oli seal Asiedu, paneb senderduse värava suunas ja latti alla. Asiedu hoidib nüüd sõduga sealt Kuusmaad. Kuusma läheb kasti. Petab seal kaitsed ära ajala, kas läheb löögile ka. Tuleb lööke 2-0! Levadia läheb 93. Minutil 2-0 juhtima. Kristoffer Kuusma teisel poolel vahetuses sekkunud mängumees otsustab selle mängu ära ja läheb tribüünilt sõpra kallistama ka. On seal pereliikmed, kes iganes seal on. Igades mees on rõõmu täis ja Levadia on rõõmu täis. Flora mehed on löödud, nendel on hooaja esimene kaotus. Nüüd kindel, vähemme veel kordusest. Teeks see objektiivne ole, et siin mõned minutid võib kauem mängida. Aga nüüd on lõppu vile kõlanud. FC Flora U21 meeskond saab esiliiga 11. voorus oma hooaja esimese kaotuse.